Atsebulukunatsa njengaba bendlenkulu ngomakhungu onkila nova pho nomano ntshanga sodibandlela bayidibindlela ngalolu suku namhlanje Wednesday is the 8th of June 2022 kuthiwa youth month ke bantwana bahle sitsho sabatsha sonke namhlanje ke ngabe njengoba iyi-Wednesday abantu bayayazi ukuthi siphatha amagqabi siphatha amaxolo siphatha ingcambu siphatha amafutha siphatha amathambo xa siphethe amakhandlela siphatha imihlaba siphatha iziwasho kuyanyangwa namhlanje siphethe umthi ekuthiwa umsintsi bayawubiza ke phetshe kwethukela bathi umsintsi oyimilelayo yabona sincokola ngaloo nto ke umsintsi oyimilelayo kweli lethu ke icala abathi ungumsintsi oyimilelayo bathi ubhele ngomgquba ubhele ngowomthonyama ithetha loo nto ke laa nto ithi umsintsi oyimilelayo ithi ungowomgquba wena ungowomthonyama liyeze lihle ke umthathi lo umsintsi lo kuthe ndacinga ngomthathi kodwa ndithetha ngomsintsi umsintsi lo liyeze lihle liyeza elabhaqeka ngokuya ngo-1770 ngoku they were cataloging balifumana kweli cala yiloo nto ne-botanical name yakhona ithi Eastern Cape xa beyichaza but beyichaza ngesibhotani ke ucaffra uyayibona. You remember when there were wars ekuthiwa zii-Caffrarian wars zii-wars ezazisiliwa apha iimfazwe zamandla uyayibona ezaa nto zazilapha kulwa kooma-Grahamstown eza wars because this area was called iCaffrari uyayibona mos. That's why when you find a botanical name, once by Tonton caffra, it means it was first catalogued around the Eastern Cape. Okanye it is highly endemic in the area yazikhulela. Njengawo umsintsi, wena mntu lapha eMonti umsintsi, uyawazi mos nakugcwele le town yalapha eMonti. Ukuba ujikeleza nje apha etown ukusuka xa uvele eziphunzana ungena apha ngasesigingqini kumsintsi mntanomhle ukuba uyadlula uya ngase-London airport ugqitha i-Greenfields ngumsintsi all the way napha emahlathini uzigcwele because uyazikhulela kule ndawo uyayimilela phela lo msintsi ngulo msintsi sithetha ngawo phambi kokuba singene ke kuwo umsintsi siyareminda nje laa nto sasiyichazile singazuyijika sasithe njeba sileqa u-25,000 nje sizawukhupha ikhombo for abantu abaneproblem ye-epilepsy sayicela ke uba ingaske ingabile ngumedical meaning ingabi izinto ezine-trauma in the brain yabona ii-tumors in the brain okanye ii-former head injuries ibe yinto erhaneleka ukuthi is emayezeni ikhosi yakhona noba ngabantwana but ke we never used it so much ebantwaneni we use it reluctantly because some of lamayeza we don't want uku-expose abantwana kwamanye alamayeza asetyenzisiweyo phaya ndilo khombi njalo ke mntanomhle into yokuqala wena mntu othi ubukhe wakhangela umadlamini uyafumaneka umadlamini umakhosi phayana eKapa kulaa namba yakhe la 067 623 2743 wena mntu othi ufuna uhlola ngefowuni wena mntu othi ufuna i-medium ubhizi ke ingathi i-appointment efumaneka izawuthi August somewhere apho nyamezela mntanomhle ude nawe ube uyangena maziphele ke i-announcement singene kuwo umsintsi oyimilelayo liyeze ligrey ke eli liyeza eli liba neza flowers ziba bomvu kubekho eza seeds eza mbotyi zi-red zibe nendawo ezimnyama kuthiwe yi-lucky bean singayiphazamisi nomkhokha ke umkhokha uwodwa lena nayo bathi yi-lucky bean bayisebenzise njengayo i-lucky bean kwezinye ikoni nawo ke loo magama i-coast coral tree because is normally along the coast apho ininzi khona bathi ngumathuneni kwenye ikona ngaphaya abanye bayibize ke bathi liyeza lenkosi bathi liyeza lamakhosi bathi liyeza lekumkani kuba kaloku eliyeza beli-associatwa nobukumkani yabona xa kubhubha ikumkani kutyalwe loo mthi omnye utyale nje kube sithi ugxotha izulu omnye utyale kube sithi ufuna isidima phinde beliyeza labantu abadala eli liyeza esinqula sicenge ngalo liyeza elenza ubu-all-rounder sizawungena ke kuzo ezinto zobu-all-round you'll notice ukuthi wena mntu usuka kwiVusilanga Academy eliyeza cuts across likuqala from i-medical conditions ezi zinganyangwayo normally ngabantu bamayeza likuthathe lokufaka ko-spiritual siqale ngaliyokuqala kuthiwa abantu abanqandela ubusela bazawusebenzisa ezambotyi ezibomvu asithaki mosi sithi lenza into ethile mntanomhle iphinde liyeza balisebenzisa abantu abanee-problems zamazinyo uyayibona uzuyijonge mani into emithi do you see ukuthi kukhona ukuyelelana kumsintsi kunye nalaa nto kuthiwa ngumnungumabele
eniyaqaphela ukuba zihambe zenza into ezifanayo, iqwalasele loo nto mntana omhle. Sithetha ngawo umsintsi. Le nto iphinde inyange izilonda, inyange amaqhakuva. Bade bathi uba esi silonda sakho if is open, thathe laa xolo wena ulenza intsizi mntana omhle, ulifafaze phezu kwaso esi silonda, iyomisa le nto. Ngulo medical kule nto abantu basemayezeni kungakwazi uba xa seunelibekelo ngoku selinesi silonda kuzawuthwana xa masiyibulele ngaphakathi, is delaying outside, masiyitrite nangaphandle ngento engazuba invasive. Ukuba invasive into engazukutraumatize, yayibona mos laa nto xa kuthethwa ngento zi-invasive phaa ekliniki. Iphinde le nto besikhe sayichaza ukuba iyangena kwizinto zabantu abadala. Uzayibona xa abantu abenza amagobongo, wena ujike lapha kuFacebook abekhanda amagobongo, depending kwelo gobongo. Iqonda mos le nto amagobongo ininzi le nto, amagobongo amantontoni, kokwamandawo, amanono, amandiki, amanguni, tshotshonwa. So ikhona ke apha emagobongweni apha ifakwa khona. Lapha ezilaweni siyayifaka le nto kuba kaloku le nto inayo indawo encedayo, uzayiva phaa phambili. Abanye bazawuyisebenzisa ke ingcambu yayo ukuphalaza. Uzuyijonge le nto, uye kulaa video ithetha ngomnungu mabele okanye umlungu mabele. You'll see ezi similarities between le mithi mibini, because zininzi ezi similarities if you get to read about le mithi. Uyibeke apha side by side so that nawe xa uyisebenzisa you pair them, because xa amayeza esenza into eziyeleleneyo, sometimes you enhance i-potency by pairing la mayeza. We also say mos namayeza akhula endaweni enye, kutheni la mayeza whenever uwabona ehlathini akhula kunye, pair them. Iphinde le nto kumayeza amadliso nakubantu abanengxaki ezilwane. Kumayeza amadliso eliyeza lisetyenzisiwe xa yabona masithi amadliso azindidi. Idliso lotywala alifani nedliso lothando, noba ungojike laphi. Xa kwenziwa idliso loba ube ngutywaleni uhlenja unangqondo, awufani nedliso lokubana ubheke mina. Aphinde la madliso awazi ufana nedliso lesibopho, kuthiwa wena wadliswa, esi silwane uhamba naso sangena ngedliso. Yabona ke ngoku kula madliso funeka uyazi ubana umsintsi siwufaka kwawaphi kula madliso. Ithetha ukuthini uba siwufaka waphi? Xa kukhutshwa awaphi. Yayibona khona amadliso enziwa ngemihlaba yasemathuneni, amadliso enziwa ngamanzi esidumbu, amadliso enziwa, yayibona mos nina niyifaka neebhlumasi kule nto yasemadlisweni. Iyawenza ke lona amadliso nogxotha izilwane, not zonke ezithile. Iqonda mona le nto ezizilwane kukho thikolosha, impundulu, imfene, oomamlambo, iziporho. Yayibona awuzuyenza ke yonke into ngento enye, funeka uyazi uba sinyanga eyiphi. Kumayeza esithunzi iyabona ke uqala kwamuva ngayo le nto kuthiwa ngumsintsi. Ndeva ngaloo tata uphaa esiginqini bayambona, nanku yaphanga kwathanda abantu, kuthiwa nguba umzotho. Wandixelela ngayo ke eliyeza ukuthi umsintsi lo bhele ungawushiyi kumayeza esithunzi. Xa wenzela umntu omhlonitshwa, wenzela umntu makathandwe emsebenzini, bamoyike. Yiloo nto iinkosi kudala zazihlamba ngawo umsintsi, so that inkosi le niyoyike kodwa niyithande, niyihloniphe. Kumsintsi ke lona uhamba nelinye iyeza ekuthiwa nguthunzi khulu, esawuze size nawo okunika isithunzi nawo uthunzi khulu. Liphinde eliyeza lincedise ekudumbeni. Sisabuyela kwesaa silonda, yasikhumbula esaa silonda salaa mntu unebekelo. Laa mntu unebekelo unesi silonda, omnye akanasilonda, udumbile inyawo eli. So eliyeza liyasebenza eliyeza. Omnye unethumba, i-abscess, ordinary abscess. Ininzi ke into ekudala sithetha ngayo yamathumba, kodwa siyatsho ukuba nalena into yomsintsi ogcwele yonke indawo iyancedisa apha kumathumba. Uba uyabhala xa sithethayo uzawufumana uba zininzi ezi zinto, zifuna uzibhale phantsi, uzigrupishe, so that ungenzi la back and forth kwii-videos, uye encwadini. Ithi le nto wena mntu oneproblem yezintso, mhlawumbi sithi urinary tract infection. Le urinary tract infection ke iqala phi? Apha kwii-kidneys, kulaa glomerular filtration. Laa nto yoba kufiltarishwa amanzi, la kususwa amanzi kwenza umchamo, ingene kwezaa tubes zimbini, iyongena kwibladder, iphume kulaa tube iyi-1, iyophuma yonke laa system, kuthiwa urinary tract system. Yancedisa ke le nto
nakwiinto kuthiwa zii-venereal diseases. Siyazibona ke sithetha ngee-STIs, iyancedisa le nto but siyayisebeza le ndawo ukwenzela uba uhambe uye ekliniki. Okokugqibela ke kule nto esiyincokolayo sithi umsintsi lo uphinde uncedise nakwiindlebe ezibuhlungu. Sithi khawuyizame nakwezi ndlebe zabantu abadala. Yabona xa ubethwe ngabantu bakokwenu bakubetha endlebe kuba ungeva, khawuyizame le nto ngumsintsi kuba kaloku siphinde kwayona sicenge ngayo ujonge uba uzuxolelwa na. Nantsiya semsintsini, nyuka apha ke uyozifunela ube chosi kubehele camago.